Witam serdecznie. Proszę Państwa, co to jest? Widelec? Jakaś zupa. Nie, proszę Państwa, to jest WSR 301, tak zwany Poleox. Ja może pokażę, jaką on ma konsystencję. To jest 1 litr wody i 3 gramy WSR 301. Proszę zobaczyć. Kisiel to jest mało powiedziane. Praktycznie rzecz biorąc, można powiedzieć, że można go jeść łyżką, widelcem. Czego bym nie radził nikomu, gdyż mogłoby się to skończyć tragicznie. 3 gramy WSR 301 w 1 litrze wody. Żabi skrzyk.